Go straighten yuh mouth, yuh a go juke yuhself. Why yuh don't? Go, come. Yuh see wah woman name Miss Donna help people. Weh yuh don't mek she help yuh and mek yuh elevate and build di house. Yuh big pussy waan elevate. Yuh don't tell her dat. Go and suck her out. Call her, tell her fi skin out her big pussy. Yeah, careless. See? And we go buck up inna dat bloodclaat. Mi waan suck yuh mama pussy. A Spanish bumboclaat town mi come from. A Ensom City Hospital mi born. I told you, go suck yuh bloodclaat mama. Good off buff though. Right, man. Yeah. G City way. Any other way a dirt. Dirt. Self-employed with a rifle and a handgun. Self-employed with a rifle and a handgun. What yuh a go lose, though? What yuh a go lose, though? What yuh a go dead? Dirty baby, won't you meet me? Aki boss sell his Aki. Mr. Letsky pay him so he can go shopping. Don't need kisses, no. 30 degrees, way too. The girl a dat. When di bumboclaat dem nuh behave demself. Yeah. Oh, mi tek di vaccine and nothing nuh do mi. Vaccine, vaccine, I get a vaccine. Vaccine, vaccine, I get a vaccine. Yuh never hear wah mi seh? Puss and dog don't have the same love. Yes. Very true. Very true. Puppy bucket.